tapi alat-alat itu diberikan oleh para masyayikh dan kita bukan sebagai mufti tapi memberikan pandangan semata, ya. Apakah benar thariqah haqqani yang merupakan thariqat yang kita bahas, dan seperti yang saya katakan tadi, saya bukan berthariqah Naqsyabandiyah haqqani. Saya pernah belajar thariqah Naqsyabandiyah Khalidiyah dan beberapa cabang Naqsyabandiyah yang lain, Mujaddidiyah dan yang lain, ya. Dalam hal ini, meskipun saya pernah ketemu beberapa masyayikh haqqani, tapi bukan untuk mengambil talqin, cuma ingin silaturahmi, mendapatkan doa keberkahan, dan tidak perlu disalahfahami. Itu pun baru waktu-waktu ini. Namun yang mengganjal adalah ketika saya dikagetkan dengan pertanyaan, kata ulama seberang atau ulama Sianu bahwa tarekat Naqsyabandiyah haqqani itu sesat. Benarkah demikian? Tentu sahabat-sahabat karena Allah, kata sesat itu persoalan yang berat sekali, karena sesat itu bahasa Arabnya dhalalah, itu berasal dari bid'ah. Dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bersama Zulkarnain al-Maduri. Fa inna ahsanal kalami kalamullah wa khairal huda huda Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ya, orang itu sekarang dalam berwacana agama kadang membagi misalnya fikih 4 mazhab, kemudian berbicara akidah langsung menyebut Abu Hasan al-Asy'ari dan Maturidi. Kalau sudah berbicara sufi langsung menyebut namanya Junaid dan Imam Ghazali gitu. Itu kebiasaan orang-orang yang mengenal agama secara taklid buta. Saudara, ini ada berita lagi yang cukup menarik dan gempar ya di Perlis, negara bagian Malaysia itu. Di situ sebuah kesultanan di Perlis ini, tetapi kebebasan berpendapat sangat luar biasa di sana. Mau Wahabi, mau Aswaja, itu semuanya ada. Dan terjadi dialog yang difasilitasi oleh negara. Luar biasa. Seandainya di Indonesia negara ini memfasilitasi, maka tidak akan ada pengadilan preman di jalan-jalan. Tapi sayangnya di Indonesia ini demokrasi itu tidak didukung sepenuhnya, sehingga banyak pengadilan jalanan yang dilakukan oleh kelompok-kelompok tertentu yang merasa terganggu dengan paham. Itu menunjukkan pemikiran yang sumbu pendek menurut saya itu. Nah, ini seharusnya tidak terjadi dalam tubuh umat Islam gitu. Pengadilan-pengadilan jalanan ini yang banyak dilakukan oleh kelompok-kelompok tertentu seperti membubarkan pengajian. Ini tidak terjadi di negeri Perlis sana itu. Terjadi perdebatan siapa yang benar-benar kuat gitu. Argumennya, kemudian tidak ini lagi sangat bermartabat gitu. Tidak ada yang tidak sopan. Beda dengan Indonesia. Kalau di Indonesia ini umumnya tokoh-tokoh muda yang selalu ngoceh Wahabi, Sutat Wahabi, itu menunjukkan dia itu orang yang tidak berilmu. Orang yang tidak memiliki martabat, tidak memiliki akhlak, tapi ingin debat gitu. Jadi ini namanya yang disebut dengan itu ustadz jalanan. Ya, kita terang-terangan aja ya, ada ustadz jalanan, ada pengadilan jalanan gitu. Berbagai macam cara lah yang dilakukan oleh kelompok-kelompok tertentu ya di Indonesia ini. Menunjukkan martabat keilmuan di Indonesia itu sangat rendah.
Kalau dibandingkan dengan Perlis sangat tinggi itu. Kenapa? Di Perlis itu tadi, dialog luar biasa hidup antara kelompok yang disebut Wahabi dengan kelompok yang disebut Aswajasono itu, Aswajasana ya. Sama saja Aswajasana itu mengklaim Asy'ariyah, Maturidiyah. Tapi itu dia bertemunya di dalam sebuah aula, dalam sebuah forum. Jadi forum itulah yang menjadi dasar-dasar mengatasi permasalahan-permasalahan umat. Itu bagus. Bukan di Indonesia sebentar bubar. Itu menunjukkan orang yang tidak berilmu, yang suka main bubar-bubaran itu. Nah, ini barangkali dari saya. Nah, coba ini tonton adegan yang sangat luar biasa dari sebuah, saya kutip, saya potong dari sebuah video yang perdebatan cukup menelan waktu panjang, menghabiskan waktu panjang dari ARG ini bahasa Malaysia ya, ARG itu. Kalau di Malaysia kan tidak seperti di Indonesia ejaannya. AE gitu. R kata orang Indonesia R, kalau Malaysia R, G itu G kata orang Indonesia gitu. Jadi kalau di sana disebut dengan ARG. ARG itu adalah Ahlus Sunnah Research Group itu kalau tidak salah ya. Dan dia itu sama dengan di Indonesia Aswaja itu yang ngaku-ngaku Aswaja itu. Kalau di situ ada namanya Salman Ali ini dan beberapa teman-temannya banyak itu yang berada dalam naungan Ibnu Qayyim, Yayasan Ibnu Qayyim ya. Wow, itu luar biasa dia, debatnya sangat berilmu dan sangat bermartabat, bukan seperti orang-orang yang ngaku berilmu seperti Idrus Ramli yang ngoceh-ngoceh Wahabi tapi tidak punya ilmu gitu. Ini barangkali dari saya. Mari kita tonton bersama, kita simak bersama bagaimana jalannya dari orasi yaitu Salman Ali. Saya nak mula dengan isu yang pertama sebab kebanyakan perbincangan kita adalah tentang rujukan, authenticity of kita punya reference. Pertama, kalau masuk court, kaedahnya ada, boleh diceritakan. Tapi saya nak cerita realiti. Realitinya apa? Realitinya, buku-buku ini ditulis ketika Syekh Nazim masih hidup. Ditranskrip daripada ucapan beliau ketika beliau masih hidup. Disebarkan di dalam laman web rasmi Hisham Qabani. Tadi kata, kenapa rendahkan Negeri Sembilan? Bukan rendahkan Negeri Sembilan. Hisham is the main scholar bersama-sama dengan Muhammad Adil. Dua pilar utama, satu di Asia, satu di US, Hisham dan juga Adil. Saya tak boleh pakai Jabatan Mufti kata, bukan, tak. Ni dua pilar. Kalau salah satu pilar ni hilang Naqsyabandi, dua orang yang paling penting pada ketika ini setelah kematian Syekh Nazim adalah Hisham dan juga Muhammad Adil. Dua ini penting. Jadi buku ini disebarkan dalam laman web Hisham. Okey? Naqsyabandi. Yang ketiga, dengan kehadiran Syekh Nazim, Hisham sebut kamu akan dapati idea banyak terdapat dalam buku Mercy Ocean. Banyak dalam buku ini. Hisham sebut dan Syekh Nazim diam. Ketika Syekh Nazim hidup, buku-buku ini telah disebarkan oleh ramai orang ketika dia masih hidup, tahun 80-an, 90-an. Kalau nak kata buku yang dia tulis ni to be a Muslim, tahun 58. Kalau itu sahaja yang kita pegang, artinya kita pegang dia telah mengalami kemandulan ilmu daripada tahun 50 sampai 2011. Macam-macam dia buat. Banyak idea yang dia sebarkan yang terdapat dalam buku Mercy Ocean ni. Dan saya tekankan tadi, dalam dunia akademik, transcription sangat penting. Dan yang kedua, ini bukan transcription orang luar. Transcription pengikut rapatnya dan disebarkan dalam websitenya sebagai aliran dia. Yang lebih penting daripada itu, boleh cross check evidence ni. Isu yang sama bila ada dalam buku 99 Drop of Ocean, ada juga dalam Rubis, ada juga dalam Mercy Ocean 1, 2 dan sebagainya, menunjukkan authenticity, menunjukkan yang idea ini kuat. Kita tak boleh datang semata-mata idea ni ada, sepanjang dia hidup dia tak pernah bantah. Dalam buku dia, atas nama dia, tiba-tiba kita kata, oh tak ada kot, tak ada bukti. Sebab apa? Sebab Muhammad Adil kata tak ada. Kat mana Muhammad Adil kata tak ada? Kalau betul-betul nak go through disiplin yang macam ni, Muhammad Adil sebut kat siapa? Ada rekod tak? Kepada siapa yang disebut? Bila yang disebut? Ada tulis di mana-mana tak? Sebab setiap kritikan, kita tahu yang dibantah. Tapi yang tak dibantah dapat di mana? Kalau nak pergi kepada betul-betul deep punya stage, tak ada benda yang boleh lepas sebagai manhaj ilmu. Tak ada benda. Kalau transcription yang dalam sumber rasmi pun ditolak,
Akhirnya, jangan ingat Hisham ni kecil tau. Hisham penyebar utama Naqsyabandi di wilayah US. Kalau jatuhkan buku-buku ni, kata tak ada sumber, anda telah menjatuhkan Naqsyabandi Haqqani. Sedangkan dalam tarikat tu, hari ini mereka promote this is the mercy oceans, baca buku ni, ambil ideologi dia, tiba-tiba datang Jilsah Turuk Sufian ke-9 kata, tak, jangan ambil. Dan, kalaulah dikatakan dalam buku ini, kena check dengan verify dengan sumber lain, semua kesesatan yang saya sebut tadi tak dibantah oleh mana-mana tokoh besar. Mereka tak bantah, tak ada pertikaian dalam isu ini. Jadi itu penting. Sebab tu saya nak buat bab mutaba'ah tadi tak ada masa. Sebab pentingnya isu mutaba'ah. Ustaz Engku kata sumber yang sama, bukan sumber yang sama. Dua orang, satu mungkin di Sri Lanka, satu mungkin di Germany, satu mungkin di India, satu mungkin di Cyprus, quote benda dalam majlis yang berbeza daripada Syekh Nazim, benda yang sama. Ini sekuat-kuat dalil. Ini sekuat-kuat dalil. Orang yang berbeza, quote daripada event yang berbeza, ideologi yang sama. Jadi ini penting. Saya nak cerita tentang authenticity of reference kita adalah sangat tepat. Kata tadi Ustaz Engku sebut, kata janji nak bagi benda yang dikeluar daripada apa yang kita bagi. Tak ada satu pun. Semua benda yang kita bentangkan ada dalam buku-buku yang kita bagi kepada ARG. Kita bagi buku suruh study, bukan suruh tengok screenshot, pilih saja. Tak, kalau baca semua, there is none, any single word from my presentation taken out of that context. Semua ada, kita dah bagi. Kalau sendiri tak nak baca, jangan datang kata kita tak bagilah. Itu masalah sendiri. Jadi yang penting untuk kenal semua autoriti yang ada dalam Naqsyabandi. Tokoh-tokoh besar, mereka tak tahu kedudukan tokoh besar ni. Tak tahu siapa Hasan Dik, tak tahu siapa Adnan, tak tahu siapa Hasan. Yang tahu Muhammad Adil sahaja. Sedangkan ni tokoh-tokoh besar semua ni. Itu yang kedua. Yang ketiga, saya nak pergi kepada beberapa isu. Authenticity buku-buku ini disebarkan, tak ada masalah. Itulah ideologi Nazim. Kalau dia nak bantah. Tapi setakat ini tak ada tokoh besar yang bantah pun semua ideologi itu. Seterusnya saya nak sebut isu-isu lain yang saya sebut tentang kesesatan. Saya agak terkilan, tak ada satu pun yang dijawab. Semua tak ada authenticity, satu pun tak dijawab. Saya bukan cerita tentang yaqadah. Saya cerita tentang kepercayaan ada gathering tau. Itu yang saya cerita. Itu tak dibantah, tak dibantah langsung. Saya ingat Ustaz Engku mungkin gagal faham lah dalam bab ni. Sekejap. Bila kita cerita tentang yaqadah ada dua. Satu, orang ada pengalaman melihat Nabi. Satu. Yang kedua, kehadiran Nabi. Melihat Nabi SAW tak ada masalah. Orang kalau betul-betul rindu, siapa boleh lihat? That is not the problem. The problem, Nabi datang ke tidak? Sebab itu kata Imam Al-Ghazali, bapa pakar dalam pemikiran Al-Ghazali kata, mustahil satu jisim ada di dua tempat pada satu masa. Itu isu yang kita bawakan. Bukan pasal yaqadah. Nak drag saya ikut pandangan dia. Tak, dia bukan tentang yaqadah. Tentang Nabi datang ke tidak. Tapi yang lebih penting daripada itu, yang ada dalam Naqsyabandi bukan datang ke tidak. Ada gathering para Nabi dan 114,000 wali. Jangan bantah kata, tak ada pun sumber rujukan. Naqsyabandi percaya benda ni. Dalam buku ditulis. Dalam website ditulis. Jadi itu isu yaqadah yang kita nak cerita. Yang ketiga, selain daripada itu, tentang Abu Jahal tadi, ini sekali lagi lah. Saya suka guna perkataan gagal faham ni sebab selalu saya dengar ni. Hari ni saya nak guna banyak. Dalam bab Abu Jahal, Salman gagal faham antara mungkin akal, mungkin syarak, mungkin adat. Tak, saya gagal faham. Bukan saya gagal faham. Ikut pandangan Syekh Nazim Haqqani yang saya quote tadi, kata Syekh Nazim, ini mungkin syarak. Mungkin syarak tau. Boleh jadi Allah ampunkan dia, masukkan dia dalam syurga. Ini bukan tentang akal, bukan tentang adat. Bukan. Satu perkara yang Al-Quran sebut jelas. Tapi konteks yang disampaikan oleh Syekh Nazim adalah mungkin kalau Allah nak ampunkan dia, Allah ampunkan dia. Artinya mungkin itu akan terjadi. Tak, itu tak terjadi. Bercanggah dengan dalil. Tapi yang lebih penting, yang langsung tak disentuh oleh sahabat-sahabat saya di sana, dengan Abu Lahab dia boleh berlembut, dengan Kristian dia boleh berlembut. Ada banyak teks lain dia puji Prince Charles dan sebagainya. Dia kata sebahagian daripada mereka pemimpin tertinggi, Bush, Blair ni semua wali, bila datang majlis fatwa yang sesatkan dia hentam betul-betul buaya masuk neraka dengan syaitan. Ini ditulis. Jangan kata sumber tak betul kot. Tak, ditulis dalam website oleh murid-murid dia sendiri. Seterusnya, bila kita cerita tentang betapa, ni bab seterusnya saya tak ada masalah. Tuan-tuan tak nak setuju dengan saya pun tak apa. Tapi tolong, jangan amalkan benda-benda begini. Nak nafikan daripada Syekh Nazim pun tak apalah, nafikan saja. Tapi jangan amalkan perkara-perkara begini. Tentang seclusion, uzlah ke apa ke, nak kata, siapa nak duduk seorang-seorang nak beribadat, buatlah. Tapi jangan sampai ke tahap dia tak pergi sembahyang Jumaat. Dan jangan sampai ke tahap dia buat ini dengan anggapan sampai satu tahap tinggi, nanti Syekh dia akan beritahu kat dia, hang dah tinggi dah, nah hang ambil 7 power, 6 power. Jangan sampai begini. Karamah
adalah pemberian Allah Subhanahu Wa Taala yang Allah bagi kepada siapa Allah nak. Okey, Allah bagi kepada siapa Allah nak. Jangan tukar karamah daripada konsep itu kepada konsep buat ini hang akan dapat kelebihan ni. Hang buat kelebihan ni, tengok muka Syekh masa Rabitah akan dapat divine opening. Tak, jangan begitu. Sama juga dengan isu yang kita sebut tadi berkaitan dengan yaqadah, isu-isu ini semua Allah nak bagi, Allah bagi, tapi jangan anggap dia sebahagian daripada tarbiyah untuk pergi ke tahap lain yang tahap itu tak ada pun dalam agama. Seterusnya, sujud kepada Nabi. Isu-isu ini semua saya dah sebut tadi, sujud kepada Nabi. Syekh Nazim sebut jelas dalam beberapa sumber yang berbeza. Tak boleh nak bantah. Bercanggah dengan syarak, tak apalah tuan-tuan nak kesian dengan Syekh Nazim, tapi jangan terima kepercayaan ni. Ini tak ada dalam agama. Agama tidak ajar. Dan satu lagi saya nak sentuh tentang khariqatul lil adah. Saya nak sebut tadi, mungkin tuan-tuan tak jelas perkataan saya. Perlukan evidence. Khariqatul lil adah, nak tahu jadi ke tidak, memerlukan kepada pembuktian. Sebab itu saya sebut tadi, kalau tidak ada pembuktian, akhirnya hang campur dengan sihir, campur dengan karamah, tak ada benda pun yang mustahil, semua akan jadi. Jadi khariqatul lil adah kena jelas. Umar radhiyallahu anhu letak surat dalam Nil, lalu Nil berhenti mengalir. Ya, ada pembuktian, ada orang lihat dan ada orang persaksikan. Demikian juga Khalid Al-Walid bila minum racun, ada pembuktian, disaksikan oleh orang, ada. Tapi kalau kita buka pintu ini seluas-luasnya, sebagaimana Syekh Nazim kata, ada wali pergi step kaki letak kat bintang patah balik, kita pun nak percaya. Seperti mana ada orang kata tinggi menara Fir'aun 15 km, kita pun kata ini munasabah. Kalau ideologi ini dibentangkan kepada masyarakat, kita akan melahirkan orang yang sangat jahil. Perlukan pembuktian. Khariqatul lil adah berlaku sebagai karamah, berlaku dalam sihir, tapi nak tahu berlaku tak betul, perlukan pembuktian. Kalau satu benda yang tak ada apa-apa, tak berlaku lah, tu tak ada lah. Perlukan dalil, pembuktian untuk menentukan sesuatu itu berlaku. Kalau kita boleh didik diri kita masing-masing untuk jadi bijak begitu, perkara-perkara yang tidak dibuktikan, yang pelik, tolak, selesailah segala masalah yang kita dok bergaduh. Seterusnya, tentang hadis. Saya sebut tadi panjang tentang hadis. Ini isu penting yang kita kena lihat. Hadis bukan dilihat dengan nur siapa-siapa. Bukan dengan nur siapa-siapa yang sesuka hati dia dakwah, dia ada nur, dia boleh lihat hadis. Buku-buku Syekh Nazim banyak hadis-hadis palsu di dalamnya. Kita kena hati-hati. Sebab tu Imam Malik kata, aku jumpa di Madinah ramai orang boleh tabaruk dengan doa mereka, tapi aku tak ambil hadis daripada mereka. Kerana bukan kepakaran mereka. Tapi yang lebih bahaya daripada itu bukan sekadar hadis palsu. Ideologi yang Syekh Nazim nak bawa hadis, jangan tanya, sebarkan. Ada nur ilahi boleh bezakan yang betul dengan yang tak betul. Ini salah besar. Ini salah besar. Kalau kita sayangkan agama, ini perlu dihentikan. Tak boleh disebarkan ideologi begini kepada orang ramai tentang hadis. Kalau tidak, berapa banyak hadis-hadis yang palsu dan hadis-hadis yang tak betul akan disebarkan begitu sahaja. Seterusnya, bila kita nak cerita satu lagi antara isu yang kita sentuh juga tadi, berkaitan dengan, saya bukan nak perkecilkan Jilsah Turuk Sufiah Negeri Sembilan, tetapi tuan-tuan, be fair lah, be fair. Jilsah punya pandangan dengan Hisham Qabani punya pandangan, mana lebih tepat dalam memahami apa yang telah ditinggalkan oleh Syekh Nazim Haqqani? Please be fair lah. There is no comparison. Mana boleh? Hang bandingkan satu organisasi kalau hampir kat negara lain, siapa ni aku tak kenal, banding dengan satu figure. Itulah poin saya. Sama juga kalau nak kata kat Perlis, sama juga. Siapa yang lebih memahami, nak kata pasal Muhammad bin Abdul Wahab sebagai contoh lah, tak mau cerita mazhab apa, nak kata tentang Muhammad bin Abdul Wahab. Siapa yang lebih memahami dia? Sama ada apa nama bin Bas ataupun Mufti Perlis. Come on, there is no comparison. Bin Bas lebih faham lah. Itu poin saya. Tak, ini bukan nak memperkecilkan Negeri Sembilan. You know what size is your shoe, wear your size lah. Tak, tuan-tuan, ini penting. Saya pelik bila datang ke sini, mereka datang untuk dismiss ke semua buku-buku Syekh Nazim. Tak, dia tak tulis, tak boleh dipertanggungjawabkan. Dia tak tulis, tak boleh dipertanggungjawabkan. Dia pun tak tahu siapa Hasan Dik. Dia pun tak abaikan terus Hisham. Ini bukan ideologi, ini bukan disiplin ilmu. Jadi, perkara ini penting. Tapi saya try to be fair untuk nak berbeza, nak terima, tak mau sesatkan dia. Tuan-tuan, dalam hati masing-masing, tapi lihatlah amalan-amalan. Tak payah nak ambil kertas, nak zikir sambil tengok muka Syekh. Tak payahlah buat begitu. Tak payah nak fikir, okey, tengok Syekh, ingat, fikir yang Syekh tengah perhati kita. Lama-kelamaan datang Syekh punya personality masuk dalam jiwa kita. Lepas tu Nabi akan lantik kita, bawa kita pergi ke Lauh Mahfuz. Tolonglah, jangan buat begitulah. Sayanglah agama.
Ini benda penting kita semua kena pegang. Tolonglah sayang agama dan kepercayaan masing-masing. Sebab Syekh Nazim punya ideologi ni teruk. Diriwayatkan disebut oleh dalam Naqsyabandi.org disebutkan kali pertama dia jumpa dengan Faiz Dagestani. Kali pertama dia jumpa Faiz Dagestani. Ni satu cerita yang dia sebut. Faiz duduk dengan dia, mata berubah. Mula-mula kalau kuning, kuning, ilmu Faiz semua masuk badan dia. Lepas tu berubah jadi merah, ilmu lain pula masuk badan dia. Lepas tu berubah jadi putih, divine knowledge semua masuk. Ini cerita Transformers tau. Tolonglah jangan percaya benda-benda begini. Agama bukan begitu. Agama bukan datang untuk mencandukan manusia dengan cerita-cerita yang tak ada asas. Dia telah meninggal. Dia telah berhadapan dengan Allah. Urusan dia dengan Allah. Tetapi kita yang tinggal ni kena memerhatikan kita adalah ghirah sedikit untuk agama. Kalau kita buka pintu ini tersebar, apa yang akan berlaku? Sebab tu saya kata jangan tersembunyi di sebalik perkara-perkara yang sathi. Ni bukan tentang yaqadah tau. Bukan. Ini tentang gathering yang Nabi buat tiap-tiap malam, which is tak ada asas usul dalam agama pun. Ini bukan tentang rabitah sekadar tengok nak isi supaya gambar lain tak masuk. Bukan. Ini adalah stage by stage untuk pergi ke tahap tinggi yang mereka percaya itu jalan dia. Jadi ada seminit lagi yang terakhir, itulah harapan yang saya nak sampaikan kepada kita sekalian. Bukan tentang kemenangan, kita pun tak mau menang ke kalah tak penting, tapi tolong setuju dengan saya. Tolong setuju dengan saya. Yang saya sampaikan ini untuk kepentingan agama yang kita pegang. Saya tak nak bidas bab peribadi selepas ni kita tak bagi sumber, kita dapat kelebihan speaker terakhir. Tak apalah, tuan-tuan yang tengok perbincangan terdahulu tahulah siapa yang dapat kelebihan banyak daripada orang lain, tapi itu bukan benda yang saya nak cerita. Peganglah agama kita sebagaimana ditinggalkan oleh Nabi SAW. Itulah kita pegang. Saya tak mau defend pun siapa-siapa. Lepas ni nak debat pasal Wahabi, boleh debat lah pasal Wahabi, tak kisah, tak apa, boleh datang lain. Saya tak ada ideologi lain dan tak ada apa benda lain saya nak sampaikan pun, melainkan jangan rosakkan agama ini dengan idea dan khurafat dan kekotoran minda yang disandarkan di atas nama sufi. Tuan-tuan kalau tengok video macam-macam lagi. Ada video Syekh Nazim kata malaikat belah kiri, tak tulis dah. Apa ni semua ni? Saya berhenti setakat tu dulu. Aku lihat qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum.